Eu estava indo à universidade porque um ladrão tentou entrar na casa e eu estava assustada. Este Luiz, Lúcio, ele não me contestava a chamada, ele não me atendia, esse sem vergonha não me atendia. Eu começava a chamar e eu me negava porque ele não me contestava. Ele não me contestava. Era algo assim impressionante mesmo. Era algo impressionante mesmo. Não havia como estar ali. Ou seja, eu estava muito molesta com isso. Estava muito incomodada com isso. Então eu fui à universidade para chamar a meu marido. Para chamar a meu marido. Era quase por volta das 9, 10 da noite já. E o assalto foi quase às 9. Não, se eu não hubiese gritado, se eu não hubiera gritado, talvez algo pior hubiese acontecido. Então, eu fui hasta allá e fui ali na entradita da Universidade Uninove, aí los excepcionistas, eu quero chamar a meu marido. Tudo bem, senhor, calme-se, mas quem é seu marido? Não, meu marido ele estuda aqui administração. Por favor, me lo pode chamar a ele? Qual é o nome de seu marido? Le pasé el nombre, es Luis, aquí está su apellido y por favor, llámelo urgente a mi marido, estoy asustada. Vaya a aquel sector de allí, que ahí van a dar sus datos de tu marido y usted le llama a él, ¿ok? Yo voy a la secretaría y ellos van a llamar a mi esposo. La señora se acerca y me dice, usted es la doña Delfina, ¿cierto? Sí, soy yo. Doña Delfina, yo lo siento, mas su marido, él no está en la sala de aula. ¿Cómo que no? ¿Cómo que no está en la sala de aula? ¿Cómo así él no está en la sala de aula? No sé, mas él no está en sus clases y... A ver, revísamelo ahí. Yo soy su esposa de él y yo quiero saber, ¿cómo así que no? A ver. Não pode que ele haya salido a comer alguma coisa aqui. A vezes, os alunos saem, não, de intervalo, vão a comer algo e depois voltam à aula. Será? Eu he ido a andar por ali, por la região de la Uninove, e realmente havia muitos bares, muitos lugares para comer, e talvez realmente ele se haya ido a comer ali. Eu fui a revisar ali, mas não havia nada. Volvi à secretaria. E dije, não, ele não está. Não há ele. Então, você vai ter que volver mañana, porque nosso sistema, ele não é assim hasta esta hora. Entiendes? Eu hecho um escândalo ali. Eu hecho um escândalo dentro de aquele lugar. Eu fui assaltada. Eu fui assaltada. E eu quero falar com meu marido. Eu necessito. Sim, foi assim. Bueno, la cuestión es que hubo una gran movimentación en aquel lugar y conseguí el apoyo para que puedan revisar por qué mi marido no estaba, o qué exacto se había salido, y se constó allí que mi marido no iba ya un buen tiempo a la universidad. Mira, discúlpeme, mas su marido, él ya no es, él no viene aquí a la universidad y es un buen tiempo. Es un buen tiempo que él no viene aquí a la universidad. Discúlpeme decirle eso, mas es la verdad. Ya es un buen tiempo que él no está presente aquí en sus clases. Mas ¿cómo así? ¿Cómo así que él no está? Él siempre viene, todos los días él viene aquí, incluso hay días que viene más temprano aquí a estudiar. Discúlpeme, señora. Tal vez él va a la biblioteca, mas él no tiene aula en la tarde aquí. Yo me salí de aquel. O sea, yo fui allí para pedir ayuda a mi marido por el asalto que casi hemos sufrido.
pero no ligando allá, ligando allí. Y yo fui la sorprendida. Y yo nunca había esperado algo así. Nunca. ¿Cómo puede él hacerme algo así? Me volví a la casa, deprimida y frustrada, sin saber qué más yo podría hacer. Y eso de las 11:30 de la noche, él llega a la casa. Sí, él llega a la casa. ¡Hola, amor! ¡Hola! ¡Hola, amor! Llegué, cariño. ¿Cómo estás, amor? Ah, yo estoy bien. ¿Cómo te ha ido en tu clase? Estaba genial. Estaba súper. Hoy día hemos aprendido muchas cosas. Después te voy a mostrar lo que hemos aprendido. Así. Ajá, estaba espectacular. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque yo he ido a tu clase y han dicho que tú no vas a tu clase y es un buen tiempo. ¿Qué cosa? Sí, yo he ido a la clase allá, he hablado en la secretaría y he hecho un escándalo allá. Y han conseguido buscar y dicen que tú ya es meses que no vas a tus aulas. ¿A dónde está siendo Luis? No, o sea, es que no. ¿Cuándo? ¿Cómo que cuándo? Hoy día, pues, ¿dónde estabas? Aquí en esta casa intentó entrar ladrón. Ladrón intentó entrar en esta casa. ¿Dónde estabas, Luis? Yo te juro, yo te prometo, yo nada que ver, yo nada que ver, yo te juro. ¿Dónde estabas? ¿Dónde estabas? No, yo he salido un ratito nomás para comer, siempre salimos un ratito para comer ahí afuera, era solo eso, nada más. Tal vez ese ratito has venido. Y los otros meses, no, yo no entiendo por qué los otros meses salen así. Yo voy a reclamar porque yo siempre marco presencia, a no ser que los profesores no hayan marcado mi presencia. Oye, qué mentiroso más capo eres hoy. Qué capo en mentir eres. ¿Cómo que? A mí no me lo vas a charlar, Luis. A mí no me lo vas a charlar, Luis. Bueno, fue ahí que Luis y yo comenzamos a tener un problema muy serio. Sí, un problema muy serio. Y fue ahí que mi mundo cayó. Ese día yo no dormí con él. Por favor, retírate de aquí. Yo no quiero ver tu cara. Yo no quiero dormir a tu lado. Retírate de aquí, por favor. Pero amor, estás pensando mal de mí. Yo no hice nada de errado. Yo solo estaba con mis amigos comiendo y nada más, amor. Yo no entiendo por qué me estás diciendo eso. Todavía quería defenderse. Mas él estaba errado. Mi vida nunca más fue la misma. Y después de eso, yo solo me sentía frustrada, triste. Él trataba de decirme que no pasó nada, que él solo estaba con sus amigos y que él iba a resolver ese problema de su ausencia en la universidad. Que probablemente los profesores más bien no han colocado su nombre en la lista, fue lo que él me ha dicho. Ellos no han colocado mi nombre ahí y voy a ir hasta el fondo de esto. ¿Será? No.
e eu não sei. Foi dessa maneira em que eu me sentia, sabes, não sei, desconfiada. Quando eu o veia na computadora, querendo fazer suas tarefas, eu sentia que talvez ele estava chateando com alguém, conversando com alguém. Ou seja, meus dias nunca mais foram iguais. Não, nunca mais foram iguais. Eu não estava bem agora, porque a verdade é que eu confiava em ele, eu o queria, ele de verdade. De verdade, eu o amava. Sim. De verdade, eu queria estar ao lado dele sempre, ou conviver com ele sempre. Pero sendo assim, para mentir, como vas a viver com um mentiroso? Como vas a viver com um mentiroso? Não há como. Bueno, eu havia chegado recentemente de Bolívia e estava com a cabeça tão dolida, tão llena de coisas. Comecei a acomodar as roupas, comecei a acomodar as coisas de la casa. Sabes, eu quando estou mal, me gusta limpiar toda a casa, sabe? Não sei porquê, me sinto muito energética. E comecei a limpiar toda a casa. Não? Comecei a limpiar toda a casa e eu e ele não estávamos falando muito. Não estávamos, porque eu queria que ele me explique essas faltas da universidade. E, mientras tanto, não dormíamos juntos, hasta que ele me explique. E eu comecei a limpiar a casa, comecei a limpiar a oficina, sabes? De repente, eu estou limpiando o quarto, e estou vaziando, sabes? Limpiando, saquei todas as roupas. Quando, de repente, dentro do quarto, eu vi uma roupa que não era minha sopa. Uma sopa assim, que não era minha. Era de um zato. Esta sopa de aqui, não é minha. Que é isto? Havia uma sopa de mulher e era a sopa, sabe aquela sopa de mulher interior, não? Sopa interior. Havia ali. Em todas as coisas que estavam ali entre as roupas sujas, havia bem abaixo. Aí havia uma sopa. Eu não me havia dado conta. Ou seja, que é isto? Mas que porcaria é esta? Que é isto? Agora, que mentira me vai dizer esse desgraciado? Que mentira me vai dizer esse desgraciado? Me quedei esperando. Ele chegou na noite às 11 por aí. Começamos a falar. Ele disse: será que está listo a cena, amor? Eu venho, não me chames de amor. Primeiro que já não dormimos juntos. De quem é esta sopa? Dime e não quero que me mientas. De quem é esta sopa? De quem é esta sopa, Luiz? Eu não sei, ou seja, eu não sei de nada, ou seja, eu não sei. Como que não sei? Esta sopa estava bem abaixo aqui de las sopas. E aqui abaixo de las sopas está tu sopa. Que é isto, Luiz? Não, eu não tenho ideia. Eu não sei. Eu comecei a ser um escândalo. Eu comecei a gritar dentro de nossa casa. Comecei a gritar: dime de uma vez, dime, has traído outra mulher a esta casa? Dime, Luiz, quem entrava nesta casa? Estás com outra?
E eu comecei a golpear-lhe. Comecei a zorrar-lhe com as coisas. Ele disse, não, eu não sei, eu te prometo, talvez alguém na entrada, não vê que ladrão quis entrar, talvez alguém está querendo fazer algo contra nós outros, porque nos está indo bem, porque somos uma família pro... Calhate, desgraciado, não me estés falando essas porcarias, e eu não te vou crer nada, salite de minha casa agora. E eu comecei a botar-lhe de la casa. Foi aí que minha vecina, ou seja, nossa casa, ela era alquilada, era uma casa pequena, praticamente nos 3 andares. Primeiro andar vivia outra pessoa, segundo andar outra pessoa, terceiro andar nós outros, sabes? E foi aí que quando eu, a gente ha escuchado o que eu estava botando a ele. A gente ha escuchado, incluso o vecino de lá também, não havia como não escuchar. Foi assim que nós temos separado. A gente, que ha passado, dona? Que ha passado? Nada. Não é nada. E eu estava mal. E eu estava muito mal. Por que ele me ha hecho isso, bandido? Desgraciado. Por que me has hecho isso? Ele se ha negado a ser final. Lo botei de la casa. E bueno, eu não havia pensado em nada nesse momento. La senhora que vivia ao lado, uma senhora brasileira, era brasileira, uma de minhas vecinas, era a Doña Esther. Doña Esther, uma senhora brasileira. Essa senhora começou a perguntar-me: que ha passado? Hemos começado a escuchar que estavam gritando. E que aconteceu? Está tudo bem? Não está, es que tuvimos um problema com minha pareja e aí se foi de la casa. Mas por quê? Por que se ha ido de la casa? Que ha passado, Delfina? Que aconteceu? Dime. Sabes, Doña Esther era uma boa pessoa. Incluso quando nós habíamos mudado aí, ela nos ha ajudado muito. E foi aí que ela me ha dicho: mira, desculpa, mas que aconteceu? Contame. Pode desabafar, médico. Eu não sabia também com quem falar ou contar a meus irmãos. Não sei, não queria meter a meus irmãos também nisto. Acabei de perder a minha mamá. Você não conseguia pensar em nada. Esse exato. Ah, Doña Esther, que eu lhe acabei contando a ela. Eu he visto uma roupa de outra mulher aqui na casa. E eu vi a roupa de outra mulher aqui na casa. Em sério? Mira, amiga, eu te vou contar uma coisa, pero não le digas que eu te estou contando. Que? Como assim? De que me estás falando? Sabes, quando tu has viajado, outra mulher vindo aqui. Ele disse que era a irmã de ele. Outra mulher? Sim. Sí. Viveu aqui um mês e meio ou mais. Uns dias antes que te llegues aqui, essa mulher se ha ido de la casa. Incluso eu pensei que vocês se haviam separado. Eu he pensado isso. Porque ele se tomava aqui com ela. Luis não é de tomar, mas ele tomava com ela. Se quedavam até as 12 da manhã aqui tomando, ziendo. E essa mulher começou a viver aqui. Que coisa? Não, você deve estar equivocada. Essa é a verdade. Quase 2 meses essa mulher viveu aqui. Eu ouvi ela entrando aqui várias vezes.
Mirá, filha. Mirá, abre o olho. Abre o olho, porque esse tipo de homem não cambia, hein? Esse tipo de homem é um tiro ao aire, não serve para nada. Mas la vecina me ha contado isso. Eu lhe chamado a ela. Eu lhe começado a chamar a este Luiz. E foi esse momento que quando ela começou a contar-me as coisas, sabes? Esse momento eu me recordado. Espera-te um zato. E meu dinheiro? Meu dinheiro está na conta de Luiz. Comecei, ou seja, parece que como estava tão preocupada, estava com a cabeça tão lina, e eu nem me recordava do dinheiro. Todo o meu dinheiro eu lhe pus na conta de Luiz. Comecei a chamar-lhe, atendê-me. Luiz, lhe deixava mensagem em seu celular. Luiz, será que me podes atender, por favor? Necessitamos falar. Luiz! Não. Luiz não me contestava. Ah, mas eu vou sacar a claro isso. Como assim que atrai outra mulher para viver nesta casa? Assim que atrai outra chica para viver nesta casa. Luiz! Ele não me contestou a chamada. E eu lhe mandei mensagens por todo lado, por WhatsApp. Lhe mandei mensagens por Facebook. Sabes, lhe mandei mensagem por todo lugar. Mas ele não me contestava, ele não me atendia. Será que não me vai contestar mesmo? Por que me estás fazendo isso? Não, ele não me atendia a chamada. Ele não me contestava a chamada, ele não queria falar comigo. Ou seja, tudo era verdade. Ou seja, que ele estava aí com a outra senhora. Seguramente ele está com a outra senhora também, eu não sei. Foi então que, depois de praticamente um mês, eu naquela casa, sem saber o que fazer, destroçada por lo que me havia passado. Estava triste, sabes? E meu dinheiro? Não creio que ele me haga uma maldade dessas. Luiz pode ser todo, mas ladrão não creio. E foi dessa maneira que meu telefone começa a sonar em uma tarde de sábado. Sim. Sí. Alô, buenas tardes. Olá, Delfina, sou eu, sou o Luiz. Luiz? Onde estás? Será que nos podemos encontrar, por favor? Onde está meu dinheiro? Onde estás? Não, te lo voy a devolver, por favor. Já, te lo voy a devolver. Solo nos encontremos, por favor. Necesito hablar contigo. Por favor, Delfina. ¿En dónde? Nos encontremos aquí en la... En la Guillermo Coaching nos encontremos. Allí en el restaurante Zocío, ahí nos encontremos. Ahorita. Sí, ahorita. Ahorita estoy yendo ahí, ya. Y él salió de la casa así como estaba, sábado. Salí corriendo, ya.
salí cosiendo. Llegué allá y allí está mi ganas era atacarlo. Había un plato ahí, era mi ganas era quebrar el plato en su cabeza. ¿Dónde está mi dinero, desgraciado? Dice que con otra mujer te ha sido a vivir a la casa. Dice que con otra mujer te ha sido a vivir a la casa. Dime la verdad, ¿te ha sido a vivir con otra mujer a la casa? ¿Has traído otra mujer a nuestra casa? ¿Es eso mismo, Luis? ¿Has traído otra mujer a nuestra casa, en la casa que nosotros nos vivíamos? Comencé a hablar con él. Él comenzó a confesar todo allí. Por favor, no me trates mal. Por favor, no me digas mal, no me hagas mal, por favor. Yo te voy a contar toda la verdad. Yo te voy a contar toda la verdad. Y fue ahí que mi mundo se ha despedazado. Luis comenzó a contar toda la verdad. Toda la verdad. Yo estoy andando mal. Sí, estoy andando mal. Tengo otro taller. ¿Qué cosa? Sí. Después que he comenzado a estudiar... ¡Di la verdad! Yo abrí otro taller con otra mujer. ¿Qué cosa? Por eso no estaba yendo a mis clases. ¿Y con qué plata has abierto otro taller si vos no tenías nada? Ella se emprestó dinero de sus familiares y... con eso he abierto el taller de ella. Ya, todo bien. Está bien, yo acepto, pero quiero que desaparezcas de mi vida y devolveme mi dinero. Ah, ¿con ella has ido a vivir a la casa? Sí, ella estuvo en la casa 2 meses. Entiendo, devolveme el dinero. Ahí está el problema. ¿Cómo así? Ahí está el problema. No, tú vas a ir al banco ahorita y me vas a devolver todo mi dinero. No da para devolverte el dinero. ¿Cómo así no da para devolverme el dinero? Es que la gente le estaba presionando mucho a ella. Ella se ha prestado dinero y sus familiares también estaban endeudados y... y le presté una parte del dinero. Ella dice que me va a devolver y... lo usé el dinero para pagar las deudas. ¿Has usado mi dinero? ¿Has usado mi dinero? No he usado todo el dinero. Ya. Te voy a devolver lo que está en la cuenta. Pero he usado... un poco del dinero. Fue ese exacto que mi mundo cayó. Mi mundo cayó en pedazos. Mi mundo cayó en pedazos. ¿Y quién es la mujer? ¿Quién es la mujer? ¿Con qué? ¿Qué? Mostrame. Quiero, ¿quién es la mujer? ¿Quién es la mujer? Thank you.
dime quién es la mujer. ¿Te recuerdas la chiquita que hemos llevado a su casa? Cuando nos hemos conocido. No me digas, Luis. No me digas, Luis. Luis. Sí. Luis había hecho un grande estrago. No solo en mi vida, mas en la vida de otra señora o de una jovencita. Ajá. ¿Qué te pasa en tu cabeza? ¿Qué tienes en tu cabeza? ¿Cómo que vas a...? Ella era chiquita, Luis. Ella era una chiquita. ¿Qué tienes en tu cabeza? Es que yo... Disculpa, este... Es que yo no sé qué pasó en mi cabeza. Yo no sé también lo que estaba pensando. Mas ella también me buscaba. Ella también me mandaba videos de ella, ¿sabes? No me vengas con esa justificativa. No me vengas con tu... Devolveme mi dinero. Hoy día no da. ¿Cómo así que hoy día no da? ¿Cómo así que hoy día no da? Yo quiero que devuelvas mi dinero ahorita. Yo quiero que devuelvas mi dinero ahorita. No da hoy día. Esa cantidad no da para sacar del banco. No da, disculpa, no da. El lunes a primera hora, Luis. ¿A qué hora abre el banco? A las 10. Entonces a las 10 me vas a devolver mi dinero. Y nunca más, ¿me has entendido? Nunca más quiero ver tu cara. Nunca más. El día lunes yo lo he esperado en la puerta del banco. Supuestamente teníamos que recoger el dinero en el banco Itaú, que era donde él había guardado el dinero. Lo he esperado. Era 11 de la mañana y nada. Era mediodía y nada. ¿Dónde está Luis? ¿Dónde está Luis? Nada. Y ya pasó 5 años. Y nada. Nada que Luis me devuelve. Mi dinero. Yo me enteré por algunas personas que Luis se ha ido allá por Argentina. No sé si será verdad. Otros dicen que está en Chile, entre la frontera de Bolivia con Chile. Tampoco sé si será verdad. Yo traté de ubicarle, hice boletín de ocurrencia. Mas, ¿cómo probar que ese dinero era mío? Es bien difícil. Se desapareció con todo mi dinero. Lo destrozó mi corazón, mi confianza. Yo no entiendo por qué hacen eso los hombres. ¿O por qué hacen eso algunos hombres? Yo no entiendo. ¿Para qué hacen eso? Si no quieres a la persona, no estés con la persona, desgraciado. ¿Para qué quieres arruinar una vida? Si no la amas, no estés con ella. ¿Para qué hacen eso? He perdido todo. Todo.
E eu espero que esse dinheiro também se perda todo, porque não é justo. Que do esforço de meus papás, Luiz, com a Verônica, a chiquita que lhe hemos acompanhado até a casa, com ela puedan sofrer. E eu cheguei até ir a la casa de la senhorita. Fui a hablar com seus papás, les expliqué. Sus papás solo me dijeron que la chica se escapó. Ella se escapó de aquí, cabeza dura. Se escapó 3 veces. Lo hemos puesto en rede social y ni imaginábamos que estaba con ese tipo. Ni sabíamos. No nos dio un señal de vida. Ella ni se comunica con sus papás. Este año una vez más fui allá para ver si ya hubiera aparecido 5 años después. Mas ni sus papás tienen una noticia de esa chica. Luis se escapó con ella, dejando para atrás su familia. Y yo no me quedé embarazada de él más bien. ¿Y has pensado si hubiese tenido un hijo con él? ¿Y has pensado? No sé. Su papá de la chica, su mamá de la chica me dijeron que la última vez que ella apareció, antes que se escape, ella estaba grávida. Y nadie sabía quién era el papá. No sé. Sinceramente, no sé. Yo le escucho, Pastor Moisés, ya es algunos meses, debe ser unos 5 meses por ahí. Y a veces esas historias me hacen recordar un poco lo que yo he pasado, lo que yo he vivido. Sí. Yo entregué mi corazón, mi mente, mi cuerpo a un hombre que no debería haber confiado. Y yo le diría a las señoritas, a las mujeres, cuidado con quien se juntan. Cuidado, no le conoces, no sabes nada de él, cuidado. Yo antes soñaba tanto en casarme bonito, entrar de blanco, y ahora nunca se ha concretizado. Cuidado, porque hay hombres que solo quieren un momento y no quieren una vida contigo. Esa es la verdad. Luis no quería una vida conmigo. Luis solo quería un momento conmigo. Es decir, sí, entiendo, pastor, ¿por qué dices que no hay que juntarse? Cásense, cásense, claro. Tienes razón. Mira lo que me pasó. Esta es mi historia. Luis, un ladrón.